Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Fia na mi TV7 didi ƒe nukpɔlawo, aƒenefa ƒe xɔlɔ veviwo, mena mi no keŋ le ko miaƒe metɔ, miaƒe ɖeviwo nyitsɔ ƒe tɔ hã egame gasu eya be mi kple miawo miagawɔ ɖeka le aƒenefa ƒe wɔna me. Wɔna gã nyɔ ŋutɔ mi de tome be mía ali ta eta ŋu tso míaƒe hadomegbenɔnyawo ŋuti, míaƒe ƒome ƒe nyawo ŋuti, míaƒe aƒeme ƒe enyawo ŋuti, ale be ne kuxi yiwo le anyi nɔ ma, míate ŋu nanɔ ŋugble dem tso ŋuti, míate ŋu anɔ wo ɖem ɖa, ale be ne ɖoŋuti aɖe lia, ne míakpɔe mía adzrae ɖo, ale be fafa, ɖekawɔwɔ, lɔlɔ ne woagaxɔ anyinɔ ɖe míaƒe ƒomewo me eye tae mía eli ɖo. Koa mída akpe na do ŋgɔ na ame yiwo katã le asi trɔm le wɔna ŋuti, ale be mite míakpɔm le fiwo katã emie elia. Nye mi ɖe mɔ na maxɔ gbe le tɔnyɔnu. Tɔnyɔnu yawo zɔn lo. Yo. Aƒenɔ si kpe aku Victorine. Mi da lɔlɔ ŋkɔ ɖe dzi be David ke zɔn. Yo. Aƒemetɔ, ɖeviwo, míatɔ ɖe, ƒomea katã ko. Mi da akpe. Edzidzi mi gakpɔ ŋkume ya kpɔ koa. Mi do zɔn na míatɔ wotɔ agbɔnugla hɔdzi evelia tadzi wo zɔn. Aƒeame. Aƒeame fɔ. Wodzi heba tɔ kekeŋ. Wofɔ kekeŋ. Wòɖi ga dɔwɔƒe. Wofɔ kekeŋ. Yo wozɔ. Akpe medzi be ma nɔ gbɔwò. Medzi ma nɔ gbɔwò ma do gbe ne míaƒe fanu yiwo katã ne kpɔ na mí. Yes. Nye meŋlɔ be aƒetɔ Mark Mamiya, Foto Mamiya ƒe dɔdzikpɔla Fokudzo le Avegãto. Nye meŋlɔ be Akɔlatse ƒomeawo, Kristo ƒomeawo, Baita ƒomeawo. Nye meŋlɔ be Agbotui ƒomeawo, aŋlɔ ema, Tameklu ƒomeawo. Nye meŋlɔ be tɔgbigã Srui, tɔgbia Deladzawo, tɔgbia Dzongaga, awunɔ Fiti. Fiti atɔ̃lia. Nye meŋlɔ be tɔgbigã Dzidzɔli, awunɔ Detu ewolia o. Medzi be mado baba no. Medzi be mado baba gã ɖo nɔ elabe peut-être amewo kpɔm le. Ye medza bia nya ŋutɔ da gbe ŋutɔ kekeŋ koa do ne bɔ akɔ nu dzi da ɖe kɔme hã. Mekpɔ be le ɣleti yiwo me mi to va yia, enye ɣleti sesẽ na mía eve dukɔa. Míaƒe dzi gbã aɖatsi le mo na mí. Ye nakpɔ be nu yi me do ɖe gɔmea enyrɔ, enye aɖatsi. Zẽtɔa me da ɖe kɔtome agafia be eʋu le ŋku dzi na mí. Ne míaʋeawo mí fu nyi ma, akpɔ mí le nɔnɔme yawo me, vevitɔ ame yiwo fiawo, agbonuglãwo, ame yiwo tsɔna ɖe le Afrikatɔnyenye mea. Ne ekpɔ mí le nu ya mea, anya be nane dzɔ ɖe mía dzi. Ati gã ɖe mu. Míabe etɔ le mí. Míabe aʋaklasu. Míabe aʋaklasu ŋutifafa fia megali o. Eku. Ta tso fifia dzi heyia kaka mada asi na game ke woadzra ɖo wòayi tɔgbuiwo gbɔa, amewo anɔ nye kpɔm le nudodo yawo me. Ye menye vodui ye o, menye trɔha ye o. Ta tsɔtsitɔwo menye o. Ta nu yiwo katã me le wo fiam be nɔ nu nyam, be ne wokpɔ amewo le nɔnɔme yawo me, wonena be nane dzɔ, efu nyi mele, ta mele fu nyinyi me nɛ. Eʋea be ʋudodo gblɔ be aƒe gblẽ, aƒe gblẽ, aƒe gblẽ. Ya, kaƒɔtoƒania kaƒui ma se aƒe gblẽ, aƒe gblẽ, aƒe gblẽ, aƒe gblẽ. Enya madzi ha ɖe aʋanya miwo kɔ ɖe ƒu dome yevuwoe loo. Sohwa ɖe miwoe kɔ ɖo ƒu dome yevuwoe la nyi. Aʋa ɖe miwoe do ƒu dome yevuwoe. Sohwa ɖe miwoe do ƒu dome yevuwoe la nyi. Ŋutifafa fia dzudzɔ le ŋutifafa me. Yo. Enya se to nya baka o. Ame se gɔme koa. Wo se gɔme nye hã manɔ ame nɔnɔme me ado baba na mía eʋeawo katã kple amewo katã ko wɔna eʋegbe ŋuti dɔ wɔnɛ be eʋe gbea alo eʋe dukɔ nu akpɔ ŋgɔgbe dedea medo baba na ame sia ame lo. Ke gba nya ka ŋuti mía ana anyi ɖo? Mi be aƒe ne fa, aƒe ne fa, aƒe ne fa. Eva dzɔ ɖe aƒe aɖe dzi be nenemae ŋutifafa meli o. Mate gblɔ be edzo dze aƒea o gake ŋutifafa meli o. Leke kɔ va dzɔ ye míafɔa be ye kple ye srɔ̃ yewo li, ye kple kpɔ nyɔnua yewo li. Dɔ aɖeke menɔ si hafi ye kpɔe o. Kɔa yewo be zɔzɔ ma yewo va dzi vi ame eve ale be yeva woadzi dɔ ɖe wɔ. Kɔa hã edɔa ɖe nɛ eva ɖo dɔwɔƒe. Ke ya ye be dɔa megava zɔzɔm tututu o. Ke tsitsia gblɔna be nenye be aƒe menyo oa, nàɖo ta gbea kpɔna bena ɖe nu kae wòahe vɛ hã ale be yeɖo ta gbea yi dzuta. Ye kple wo gblɔ ye se be yeayi. Míakpɔ be aleke gbea dzi anɔ ɖo hã. Ke ne gbea dzi nyoa, ke dze be yeagbɔ va kplɔe hã yewoadzo. Yebe dzodzo ma va xɔ dɔsrɔ̃vi ɖeka. Ye hã dɔwɔƒe xɔ dɔsrɔ̃vi ɖeka. Ye yeva ɖo dzoa me kpɔ be ao egbea dzi nyo. Enu le fi ma yeate ŋu akɔ gbɔ va aƒe. Ke ne va wòe nedzo, ebe ao be yenya hã be dɔsrɔ̃via ne le ye sia, yemate ŋu aɖe asi le eŋuti o. Ebe o. Ne ekpɔe kple wotɔ edɔwɔla ɖe na ale wòate ŋu akplɔ ɖevia ada ɖe egbɔ ne ɖevia wòate ŋu ayi dɔsɔsrɔ̃a dzi kaka na eƒe dodokpɔɣi. Ye srɔ̃ be ao. Kɔa ebe lãtsu eve menɔna do ɖeka me o. Ye kple gblɔ eseme kɔa be ok. Ke yeakpɔ sinu ne ɖevia do le dɔ me kɔa ale be wòate ŋu ava ye gbɔ. Yewo le azɔna dzi ʋuu nenema eye ɖevia va do go le dɔ me. Ye ɖevia do go le dɔ me hã menɔnɔ yi bɔbɔe na ye srɔ̃ be wòava ye gbɔ o. Ehiã menye tukaɖa hã vɔa nuƒoƒo kple yi aɖewo hafi wòava va. Ke le ya be dzodzo le Togo me nava ye gbɔ le dua mea, yeayɔ ƒe ene xoxo le edua me. Ye wòva, a vi madzimadzi megava li o. Enu yi ye be yi ŋku léa eye ma. Ye va bia gbea, enɔ gbɔgblɔm na ye be yeva do abui. O srɔ̃nye, nu ka be abui ye wònyo nèdo? Abuia gake ame ye nèdo abuia mena ŋuɖoɖo gobi aɖeke ku ɖe nɔnɔmea ŋuti o. Ale be yexɔe nenema yewoli. Le yi be edua be nɔnɔ ƒe 20 megbe ya ƒe nyiwɔ ma, yeva ɖoe be ao, ee, dumenyo mesɔ kple aƒe o, yewoadzo gbɔ va aƒe. Ye srɔ̃ be ɖeya ya ye le dua me wɔ kesinɔnu ŋudɔ va yi tu aƒe ɖe yewo de Togo. Ta ne hã ne kpɔe sinu be yehe aƒle anyigba atu aƒe hafi ne yeatrɔ dzo elabe eya tɔ yewotua me ɖe menya nu ne tsɔ ne megava li oa, eƒometɔwo woɖe yi dogo woaɖe yi dogo le aƒea me ke ya fi ka yeava ti hã ta yeha yeawɔ yi tɔa ɖoa ame tɔ yewoyɔna. Yewo nya ma dɔn nya ma dɔn kasia glo eku nya dzɔ ɖe eme. Yenɔe ne dzi nɛ ya megava li o. Wòle be yewoagbɔ va ava be kukɔnu. Ye srɔ̃a susu be nenye be yegbɔa, mɔnukpɔkpɔ magate ŋu asu esi be yeatrɔ yi dua me o ta, egbe gbɔgbɔ. Meva elɔ̃ xɔa be kuteƒe o. Yegbɔ, yeva wɔ kukɔnuawo, yetrɔ dzo. Yewoagbɔ, yewoagbɔ, ao, melɔlɔ̃m o. Ke yeva gblɔe nɛ gbe ɖeka kple fɔfɔme be yi ɖeviawo kplɔ ge, ɖevi yiwo dzi na ye hafi va dze dɔsɔsrɔ̃a. Aha, ƒe 20 dze ƒe dzi na ɖeviawoa, esugbɔ ta yeakplɔ ɖeviawo agbɔe. Megbe o, elɔ̃. Yekplɔ ɖeviawo gbɔe, yewole eƒe aƒea me kaka. Ah, ye ŋutsu ye nye ye mate ŋu anɔ anyi gbɔgbɔ nene o koa, ale be yeva adzi ge le ame ɖe be ɖetugbivi ŋuti. Ale be ye kple ɖevia yewoli kakaka, yeva kɔ ɖevia ta bia ya, efu va dze si. Ke yefu dze sia, ɖevi yawo nye yeviwoa, oa, wona gbe wo nɔ be nenemae amegbea le enye ma. Ke ye srɔ̃a eʋu dzo gbɔ be eʋu dzo gbɔ va be yegblẽ nu ɖe agbe ta yeava gbɔ atsoe. Yewo le aƒea me, yemegbe o. Ke ŋutifafa yi meli oa alo nu yi dɔ yi va aƒe ne fatɔ gbɔ be nua alé avu ne yea ye nye be ne yemele aƒea me oa, ye srɔ̃a ya gbɔ tso gbeadzia kple ɖeviawoa wole na funua aƒo nyuie ne yeagbɔ. Ame ɖe be vi wònyo ye kplɔ va da ɖia ɖee. Eye ame hã dzi vi na ye, ye hã vi dzi ge na ye. Meka yeagblẽ ɖi fifia ye mava nye agɔdzela le ame aɖe dzi o. Le nɔnɔme alea, leke yeawɔe? O, agbɔnugla li, apostolo li, Daviki kple Dagla ɖewo li, Damina kple Fodo wogodo bena woli. Yeakɔ nya ɖo gbɔ woa ade ɖe Tsami gã ƒe ŋkume kpɔ bena ɖe leke wòaxa anɔ mahã. Vɔa mekpɔ se be to nyasetowo wole agbɔnugla kple Daviki wole emɔa ta egba. Kɔa Egbe tɔ ne dze anyia eye ma Daviki. Wò nukpɔsusu ku ɖe nya bliboa ŋu. Mi da kpe. Nye ɖe kuku nye ma gblɔ le nya kpui me be ŋutsu ya efa akpa. Nyateƒea. Ŋutsu ko ŋutsu yewo yɔna nɛ. Ŋutsu ɖewo ɖena gbe yewo nyana be ŋutsu le fiya. Leke wɔ ye wɔ abe yi srɔ̃ neva ne yewoadzo nyɔnua be yemayi o. Wòle azɔli zɔm kakakaka nyɔnua va dze eyome va. Nyɔnua va kasia nyɔnua xe mɔ ɖe ebe vidzidɔ nu ne fufɔfɔ hafi va. Menya ne yi wògbɔna yi gbɔ ye wòxe mɔa loo alo yi ke yi gbea dzo le Lome koa, yi dzo le Togo koa, ye ya wɔ nenem be nu le megbe dome hele nuka wɔm kakaka hafi va yi srɔ̃a gbɔ le ƒe ene megbe o. Fifia yi wogabe mígatrɔ gbɔ va, egagbe ke be yemagbɔ o. Be yi le ŋɖe dzi. Eƒle anyigba tu aƒea vɔ hafi ye wòse be yi srɔ̃ do fua, ye wòƒu du gbɔ va zɔa. Ye wògbɔ va zɔa, esrɔ̃a le tre. Ame ɖe yi ke va kpɔ ŋutsua le trexɔ nu, ye wòlɔ̃ be yeanɔ gbɔ ne yeado velia nɛa, ye agbɔ va va le amea ƒom. Nye nyemekpɔe be nyɔnuvi madze agɔ ɖeke le edzi o ɖe, ne wòava nɔ ƒom o. Donc míanɔ yiyim míakpɔ ale ame tsitsia hã la kpɔe ɖe. Agbɔnɔbla. Eye ne dze anyigba ye ma. Davi ke ɖe ta le nya te kaba kpa. Awo nyɔnuwo nye agɔdzela le nya ma. Vɔ Davi ke melɔ̃na ŋu le nya ma. Ekpɔ bena aɖatsi le mo nam ta. Nyemedzi be maƒo nu ƒoƒu. Ta ye ŋutɔ ke ko megale dzaga atrɔ nya na. Ɣleti ɖeka alo kɔsiɖa etɔ̃ wo me mi le ya. Edzi nya mele aƒe o. Ta medo aflatse na enukpɔlawo. Magblɔ be akpe ne míanɔ Daviki. Akpe ne míanɔ Daviki. Esrɔ̃ɖeɖea mígblɔ nɛ bifi le mɔa dzi gbogbo ɖe be enuɖoanyi. Ne srɔ̃ɖeɖe eye srɔ̃ɖeɖe nye nuɖoanyi ta mígagblɔna hã be enye nusese, enye religion, enye Mawu subɔsubɔ, enye aze. Kple susu yi be ne esrɔ̃tɔ ɖeka ɖeka yi wotsɔ ƒona ƒu wònye na vea le srɔ̃ɖeɖe ƒe nyawɔwɔ la me azuna ɖeka. Meganye na ve o. 1 + 1 atrɔ va zuna 1 ke le srɔ̃ɖeɖe ƒe nya me. Evem be míanɔ nyɔnua ewlɔa ɖokui ŋutɔ de srɔ̃ ŋutsua. Nenema makoe ma ewlɔa ɖokui ŋutɔ de srɔ̃ ŋutsua elabe ɖokuitɔ dzidzi aɖe le me. Nɔnɔme ɖe le me ke ye ŋutsua mele ŋudzɔ. Ŋutsua medze si nyɔnu ya o ɖea medze si o. Kaka na mi le ƒoƒom fia hã le kplɔa nua, ŋutsua medze si o. Ewɔna be wodzi viwo. Ame aɖe nyɔnu ɖe koe le gbɔ wòle gbɔdɔme vi dzim nɛ. Medze si nyɔnua. Ewɔ be ɖokuitɔ dzidzi kple nukeklẽ ƒe gbɔgbɔ. Nye ŋutɔ ƒe esprit ele nyɔnu ya me. Nu ɖeka me nya le srɔ̃ɖeɖe ma ye nye be kafla ga ta nɔ nyɔnu si nyɔnu nawɔ nu yi ke wòate ŋu wɔ. Ga ate ŋu anɔ ŋutsu hã si ŋutsu hã nawɔ nu yi ate ŋu wɔ. Vɔa srɔ̃ɖeɖe ƒe nuɖoanyi fia mi be ne nane le nyɔnu sia ŋutsu tɔe, nenema ke ne nane le ŋutsu hã sia nyɔnu tɔe. Naneke meli fia woagblɔ be ne nye mewɔ dɔ tso aƒewòa, aƒe yi me mi le ne me va ku, ne ŋutsu va kua, wole va ɖe ŋuto. Ke fia be nyɔnu ŋutɔ dze si ɖokui ɖo ɖe xoxo. Edze si ɖokui ɖo ɖe xoxo le ƒometɔwo gbɔ. Enya gbe yi nɔm wòle, enya afɔ yi ɖom wòle anyi. Ne manɔ me nenema oa, ke la zi nyɔnu dzi. Wobena nka wobene abi le afi ɖe ko nakpɔ kae. Abi needle. Na abiwo me ye ka nɔna. Tsamiga. Agoe. Nye metete le ƒoƒo egbe nye le tu ɖe heliheli le akɔkɔ dzi na tata mi tsɔe ke. Nya ma gblɔ be mɔ ɖeke meli o be nye kɔkuvi agbonugla ke le ƒo nuƒo ya. Ne mele du aɖe me ye mele wɔ dɔ alo me dɔ ɖe wɔm dɔ medzi dzem nam o ye wòva hiã be mayi ɖe gbedama aɖe dzi ne mava yi kpɔ dzɔgbe nyui le fi ma. Ne medzodzo ge ne madzoa nye kple srɔ̃nye la dzoe. Enu ve ye mata yi be mayi kpɔ teƒe aɖe ne mekpɔ dzizeze ne mekpɔ le yi wòlea mava kplɔ. Ne meva yi kpɔ teƒea mekpɔ be teƒea nyoa tɔnye koe nye be mabe srɔ̃nye dɔ agba mi dzoe. Est-ce que taflatse ɖeke hã meli na Dado. Excusez-moi. Taflatse ɖeke meli na do nam o. Ye egbebebia ɖeke hã meli ye gbebebia nava nu nye nye ŋkakaka be wò ya le kpɔ gadzɔƒe etsɔe na famille o. Nyea ne meva li tsɔ oa, famille wo la va ɖe nye nyɔnua dzoa. Nyɔnu ya ɖo nya ga yi me ye ŋutsua le dza kua? Alo ɖewo ŋlɔ ŋutsua ƒe kuku ƒe date nɛa? Ao ɖe, ŋutsu te ŋu kuna le nyɔnu gbɔ lo. Nenema ke nyɔnu hã te ŋu ku kaba le nyɔnu gbɔ. Ɖo nya srɔ̃a be ku mea, biabia dzesi le fi ma, matɔ ɖe afi ya. Daviki, le wò nuƒo ma nɔ gbɔgblɔm be mía nɔvi ŋutsu ya efa be yi mekpɔ ŋutsunyenye le me be ŋutsu ɖewo ɖena gbe alo ɖewo wɔna nu abe ŋutsu ene atsekpakpa. Ŋutsu be atsekpakpa alo egbeɖeɖe alo be ŋutsunyenye ɖe mɔ ka nu míate ŋu akpɔe le dzesi ka míate ŋu ade dzesi le? Ŋutsu be ŋutsunyenye alo ŋutsu be gbeɖeɖe mi kpɔnɛ le mɔ sugbɔwo nu. Nye mate ŋu gblɔ be mɔ ya kpe mɔ sugbɔwo nu eye ŋutsua gbe agblɔ be mava yi kpɔ du ya me ɖa be ɖe eka ɖe me wo Togoa ne míayi esrɔ̃a lɔ be ɛ ye wòdzo yi kaka ye wòtrɔ gbɔ va be wo be fi ma nyo edɔ nyea ela te ŋu zɔ wò hã tɔwò hã la zɔ ta mi dzo le se me ko eɖo la ƒo ta gba eɖo la kplɔ srɔ̃a ɖo ye wo kple srɔ̃a woayi egbe. Nu ka tae se ka ate ɖe mɔ na nyɔnu be ne srɔ̃a gblɔ ne wògbe ɖe gome me ɖe afɔ kae ŋutsua ɖo la ɖe? Ne be nyɔnua gbe ye wòdzo wòdzo yia afɔ kae nyɔnua ŋutsua dzo trɔ dzo egbea dzia ɖe afɔ kae ŋutsua ɖo la ɖe? Ŋutsua magblɔ be fi ma ŋutsua dzi exɔ dzigbɔɖi sugbɔ. Dzigbɔɖi ko wòxɔ nye be ɖeka dzo yi dua me ye wòvana va kpɔna srɔ̃a kple viawo dzona. Kaka va se ɖe ga yi me ke ye wòva nyo ne nyɔnua le ƒe ene megbe wòva lɔ be yeayi ye nyɔnua yi. Vɔ fia ke wògaɖe be fafa fia le wua ye nye gbɔgbɔa. Mi gbɔ mi nɔ dua me nyamewɔƒe woame 20 le dua me vɔ mi trɔ gbɔ va Togo. Ko le be ao wò ya le tu aƒe nya nye mekpɔ tu aƒe o. Ye ta be nya nye magbɔ. Ye ŋutsua wɔ kaka kaka wòglo kaka ŋutsua enɔa ya ke dzi hã ku le be yemava tsɔ aƒe o. Ye wògbɔ va va wɔ tsɔ agatrɔ va. Fifia ke ŋutsua be yewo ne gbɔ le be yemagbɔ wokplɔ viwo dzo le dua me. Nenye ŋutsu yi ke tɔna te aɖe gbe be nu ya yi be ne nɔ leke enya esrɔ̃ ɖeɖe ɖe ƒoƒo se ye wònye. Gake nyɔnu ɖewo meɖe mɔ be ƒoƒo se ɖe nɔ yewo kple yewo srɔ̃wo dome o. Nyɔnu ɖewo ŋutɔwo be nɔnɔme meɖe mɔ be ƒoƒo se nenɔ wo kple wo srɔ̃wo dome o. Ne ŋutsua ne gblɔ be ale, nyɔnua nagblɔ be wò nya yi mekpɔe be ne le leke ɖe manyoa, wòanye nu woame evea woadzaka nya kaka woakpɔ ɖoŋuti ɖeka nɛa. Nyɔnu ɖewo mele nene o. Nyɔnu mɔ tɔgbi koa, ŋutsua ɖo la gblɔ be mebe nenɔ leke eye wòanɔ nenea. Eye ŋutsua eye ŋutsua be yewo ne trɔ gbɔ va, ye wòbe yemagbɔ, ye ŋutsua ƒo ta gbã, ye wòkplɔ viwo, ye wogbɔ, wònɔ te kpɔe ɣleti ɖeka, ɣleti eve, eƒe ɖeka, eƒe eve, kaka tsɔ yina eye megbɔ o koa, eɖo la gblɔ nɛ be ne egbɔ va Togoa, megava aƒenye me o. Eye eɖo la na dzilawo la nya. Ŋutsua ɖo la ŋutsua be ƒometɔwo, woɖo la yi nyɔnua be ƒomeawo gbɔ, ana ye woanya be míva ɖe vi le mia gbɔ. Vɔ leke nɔnɔmea va le eya, ele dua me ɖaa, nyea megbɔ va aƒe, megale akɔnta nye me o. Ne gbɔ va Togo hã, makɔnta nye me nɔ go o lo. Yo agɔnugla, eye Daviki gblɔa, Ao, kpaɖetia eye ao, akpe ko mada ne Daviki be ege ɖe nya ŋutɔ me. Ekpɔ be gbã nye hã maxɔe na Daviki be nyɔnu be ŋutsua alo mía fofoa ekua vo le eɖokui ŋuti. Vɔa magblɔ be ga ɖewo me hã kafla ŋutsu aɖewo lia dzigbɔɖi wɔnɛ, dzigbɔɖi wɔnɛ. Kple lɔlɔ̃ yi hã wotsɔ ɖe nyɔnua. Esesẽ ŋutɔ hafi wobe yeawɔ afɔɖeɖe aɖewo. Vɔa nu yi magblɔ kloe ye nye be nyɔnu ya eɖɔ fɔ kpe dzi xoxo. Eɖɔ fɔ ekpe dzi. Nya aɖe le nya me, nye medzi be magblɔe o. Vɔa mesusu mee, nye menya ne enye nyateƒe o. Ne ewò kple srɔ̃wò mi li, ye nyɔnu nava wɔ family planning, ye wòado abi be yemagafɔ fu oa, ƒoƒo se wònyena nɔna ŋutsua kple nyɔnua wo dome. Nyɔnu ɖe sia ɖe ɖeka yi ke tsina te le eɖokui si ko ava do abi be yemagafɔ fu oa, godogodoa susuwɔwla ɖe nɔna wo si. Susuwɔwla gbãtɔ anye be ŋutsua mekpɔna aƒe dzi o, ŋutsua meléna be nɛ o, enuɖuɖu meka ŋutsua o, egbɔdɔdɔ koe kɛ, egbɔdɔdɔ koe kɛ, negbe nuhadroa ka koa, evɔ up and down, up and down, up and down, yi koe kɛ. Ta ɖe susu ma ta, nyɔnua kpɔ be yezu victim na gbɔdɔdɔ ƒe fuwɔame. Ta nyɔnu ɖewo yina wova yi dona abi le wɔwla me. Alo vegɔa ŋutsua nye. Amaɖula, gbeyɔla. Ye ne gbe yɔ dzudzɔ gbe kaka gbe gbɔ ŋku gbe bia nɛ koa, ekpo koa ɖe ɖe dzi kaka kaka nyɔnua nava kpɔ kɔ kefu kɔ fɔ. Ame mawo katã wokɔ wo de ŋutsu kafla ŋutsu yiwo ke crazy. Tagbɔ gbegblẽ be dɔ fu ɖem na wo me parce que ŋutsu yi ke le normal ɖe sia ɖea mate ŋu ɖe srɔ̃ atreat srɔ̃ nenema le srɔ̃ɖeƒe o. David ke gblɔ va yi be srɔ̃ɖe ɖe alo srɔ̃ɖeƒea ƒoƒo se. Democracy ye. Vɔ le democracy me autocracy vi ɖe hã va ɖona me. Ye ne dictature vi ɖe hã mekplɔe oa, enu gblẽna. Autocratic kple dictatorship ke ŋutsua mezã oa, ye kplɔe va ɖo fi yi ke wòva le ɖoa. Míanɔa, magblɔ be ne akpa eve mewo megblɔ va yi mele me oa, eya hã magblɔ ɖewohĩ manɔ me o. Vɔa edze nenema kloe be ne dɔ bia, nu ka ŋuti ne dɔ bi ɖo? Srɔ̃wò mele aƒewò ɖe. Srɔ̃wò mele aƒewò, wò ɖekae le aƒea yi. Kaka abe ƒe ƒe eve ene wo gblɔa. Nu ka ŋuti ne dɔ bia ɖo? Evidzidɔe li, ŋutsu be sperm ɖeke me meɖo mɔa, eyi ta ne dɔ bia ɖoa? Biabia biabia dzesi ɖe le fi ma. Xoxoa, ne nye ame le ŋutsu ma be teƒe, bɔn ebia Daviki be, nukae nye ŋutsu ƒe gbeɖeɖe le tɔtete le srɔ̃a ƒe mea? Ne nye ame le ŋutsu ma be teƒe xoxo ye meƒo mla wò ʋuu, ƒo ƒo mla wò, de ta agu na wò ʋuu, game wòva dzro hafi nàva gbɔnye le nane be wɔwɔ ma, nu ɖe be dzɔdzɔ ma hafi nàva ʋu nam be yedɔ abi. Nu ka ta nèdɔ abi ɖo? Wòɖo la gblɔe na mi. Ne me ne megblɔe na amewoa, wò la ɖo problem le gbɔnye. Ne megblɔe na amewoa, wò la wò la ɖo kuxi le gbɔnye. Ŋutsu ƒe gbe, ŋutsu ƒe tɔtete yi ke gblɔm meda Vicky la, wo dometɔ ɖekae nye ma. Evegɔa, ne meto afi ɖa, wòɖo la kplɔm ɖo. Kafla kaka enɔnye adzinɔ yi ke dzim va ku. Megbɔ va ɖi wò ya nèbe yele ega dziƒea. Fika nye lɔlɔ̃ le o? Fika nye ɖetsɔ ɖe me mea le o? Meke la nɔ ŋutsua ŋuti axɔ ŋutsua be amedzro o. Meke la fa kple ŋutsua o. Ye Mawu be ɖiɖia akɔfanametɔ ɖe le aƒea. Kugbedzia ne yeɖe makpɔe ɖe egama nɛ. Akɔfanametɔ aŋlɔ be amedɔɖuɖa, amedɔɖula ɖe le aƒea va xɔ na ŋutsu ya be ao dziwò ne dze eme. Ne srɔ̃wò mekplɔ wò ɖo o hã, mele srɔ̃ teƒe na wò, mele nɔvi teƒe na wò. Magazu ɖe nɔƒe role na wò be dziwò nefa ye wòle ŋuti kakakakakakaka Mawu be ɖiɖi. Ko efu va efu va dzesia wò ɖe. Tsɛmi gã mate teƒe nɔ. Ele nye kpɔm le fia. Mana nyui ɖe. Nyɔnu yi ke nyɔnu yi ke na wɔ numa kple nye okuvia 90 jours. Wò la kpɔ sinima. Sinima ye la nye nuka o. Wò la kpɔ nyɔnu bu le gbɔnye. Ye wò ya wò fiaɖuƒea egbã. Efia be nye nye magaɖo trɔ mua. Me meka ŋu ɖeke o, meka ŋu ɖeke o. Gbã fi ɖe me ɖe wòle. Ma avertir alo ma na famiwo nanya be nu dzɔdzɔm le srɔ̃ɖeƒe nya ku ɖe miaƒe via ŋutia ye. Family nyewo hã woanya. Ne ƒometɔ nyewo nava yi gblɔe na nyɔnua be ƒometɔwo ɖe bubu ta, wola va yi gblɔe. Vɔ ne le ti tɔ ma me, ne le ti tɔ ma me, medze nye me o, nye mekpɔ wò koa, ŋutsua etɔ te hã kpa, edua me wòlea, ele bɔ do fu gbãtɔ le fi ma. Hafi ne bubu aɖe ava nɔ anyia, woava nɔ ŋuti bum. Ta kpui ɖe koa, mate ŋu gblɔ be ne mía nɔvi nyɔnuvi ya egbe, wòva le dze tetekpɔ me na vandalism. Míyɔna mo, míyɔna mo nenema. A vandalize ame aɖe vevi yi ke nye funɔa. Mate ŋu gblɔ be etso ŋutsua gbɔ. Etso ŋutsua gbɔ le mɔ ka dzi o. Mewɔ ebe ŋutsu nye ƒe dɔdeasi o. Menɔ ŋudzɔ o. Metu aƒe o. Agbo mele aƒe ŋu nɛ o. Ye he nu yawo va. Yo. Daviki, numekuku ɖe fiam be tela gã ɖe nyo va yi. Ye nye be edɔsɔsrɔ̃ alo dɔ, edɔsrɔ̃vi kple dɔwɔƒe ƒe ɖoɖo be nya mea, nenye be exɔ dɔsrɔ̃vi ye kuxi aɖe va, wòhiã be nàyi mɔ dzi loo. Alo be nagblẽ dɔsɔvia kafla woxɔna dɔsɔvi kuna le gbɔ. Le nɔnɔme ma me ɖe, leke mi ɖena fɔa yi ke mi kpɔ wɔnɛ? Meda akpe Tsamiga. Ne exɔ dɔsrɔ̃vi ye wòva hiã be nàyi mɔ dzi alo xaxa ɖe wɔe be màgate ŋu ayi dɔa dzi le fi ya oa, wotsɔnɛ na ame, wotsɔnɛ ne tela bubue. Tela bubu xɔna dɔsrɔ̃via. Nenye be mi le bɔbɔ habɔbɔ ɖe mea, ke le mia dome, ame yi ke nye miabe kplɔla, eɖo la ɖe problema nɛ. Ame yi ke woatsɔ ɖevia na, wola tsɔe nɛ. Ne megale habɔbɔ ɖeke me o hã, wò hã le nye tela, kokoko le dzesi tela ɖe yi ke hã le dɔa wɔm. Akplɔ ɖevia, dɔsrɔ̃via tsɔ de asi nɛ be, memɔ dzi yi ge ta vinyea metrɔe nɔ, ela wu dɔa nu le gbɔwò le wowɔnɛ. Ah, wowɔnɛ. Ke ɖe mía nɔvi ya ɖe mekpɔ be yeate ŋu aɖe afɔ nenema alo enye gblɔ ma gblɔ nu, enye susu ye gblɔ ma gblɔ nu gblɔ be susu ma le si ta wòva wɔ planning family ɖo alo medzi be yeaɖe asi le srɔ̃ ŋutɔ ƒe srɔ̃ɖeƒea ɖe leke wole tum ɖo? Kokoko megblɔna be srɔ̃ɖeƒea ɖewo tɔna kpɔ ɖe eŋuti. Nyɔnu ya mele klalo atɔ kpɔ ɖe eƒe srɔ̃ɖeƒea ŋuti o. Nenye be le klalo la tɔ kpɔ ɖe eƒe srɔ̃ɖeƒea ŋutia, esrɔ̃a ma be yewo nedzo o abe yewo yemadzo o. Bɔn fi ya tsɔ dɔsrɔ̃via na taflatsi. Ke gbɔgbɔa ya ɖe? Wobe yi dua me ebe yemayi o. Wole dzi kakakaka ye wòva yi. Fifia yewo be no gbɔ ebe yemagbɔ. Nuka ko dzi, nuka dzi mo le? Ega be yemagbɔ be ŋutsua ya ƒle anyigba tu aƒe. Ya ye mekpɔ tu aƒe o ye wòbe yewo ne gbɔ hã be ya yemagbɔ. Mawu ye gblɔe nɛ be srɔ̃a kuku ge dze ŋgɔ nɛ. Awo. Alo ye ŋutɔ nya be agbe ɖe le yi si. Agbe ɣaɣla ɖe li yi ke la va ɖe ɖe go. Yi ke ne va ɖe ɖe goa, woɖo la ɖe yi do go le yi srɔ̃ ƒe aƒea me. Ye ta ye wòbe ye mekpɔ tu aƒe o ta ye magbɔ oa. Fifia ye wòva se be srɔ̃a do fu ɖe, etu aƒea zɔa hafi ʋu zu gbɔa. Yo aƒenɔfatɔwo, egblɔ be dɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ehiã dzi mí le kɔ yina agbonugla. Manɔ gbɔ zi ɖeka mabia be ɖe nenye be mile atsu kple asiwo le wo nɔnɔewo dome ye dzesi aɖewo le vavam, afɔɖe aɖewo le nyɔnua ƒe akpa dzi tsom aɖe, egblɔe fia be ɖe wòle be ŋutsua natɔ kpɔ do eƒe aƒe. Ye le nɔnɔme ma mea, nenye be ame aɖe nye ame ɖe le kpɔ godo ye kpɔ nɔnɔmea be ao, afɔ ya ɖem esrɔ̃ lea, menyo, mede dzi o, ate na be aƒewo ate ŋu agbã ɖe. Leke woate ŋu aɖɔ nɔnɔme ma ɖo alo leke woate ŋu aɖe afɔa ɖo hafi míaƒe nɔviŋutsu ya ne woaƒe nu ate ŋu ali ke? Akpe, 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 akpe. Enya ne bia, enya gã ɖe. Ekpɔ be srɔ̃ɖeƒe ƒe nya ele limited na srɔ̃tɔ eveawo. Ne ame yiwo agade nu srɔ̃ɖeƒe ƒe nya mea, ame yiwo gbɔe nava ɖe nyɔnu le. Ne nyɔnu nènyea, ame yiwo nekpɔ miaƒe srɔ̃ɖeɖea ƒe teƒe le srɔ̃ ƒe akpa dzi. Eʋedometɔwo wɔna nu ɖe edzɔna dzi nam ŋutɔ. Mekɔ si dzi na eʋedometɔ yiwo katã le kpɔ mí, vevitɔ klotometɔwo. Tso míawo me. Mebɔ ɖe míaƒe ƒugo ŋu o. Le eʋedomea ne eɖe srɔ̃a, wola tsɔ tɔ no. Ƒugometɔwo mewɔnɛ. Nenye be etso duta va ɖe srɔ̃ du ɖe mea, edua me va ɖe srɔ̃ lea, wotɔ ɖo ge nɔ le dua me. Godo, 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 godo. Ne ame ɖe kpekpe dzɔ ɖe dziwò le dua me alo le srɔ̃ɖeƒea ye wòava ɖo ƒometɔwo gbɔa, etɔ ɖo la si, etɔ ɖo la wɔ dɔ le eŋuti. Ema ɖeɖea ame yiwo ɖo ʋedome be culture anyia, ame kɔ si dzi na wo ŋutɔ. Enu nyui aɖe mía ƒutatɔwo hã míasrɔ̃e. Ekpɔa, srɔ̃ɖeƒe ƒe nya ye ame tɔ̃ bubu yi ke nye amedzro to vovo na dzila tɔkpadzi kple nɔkpadzi kple ame yi nenye tɔ na srɔ̃ɖeƒe nade nu mea, ele dangereux. Ele dangereux ŋutɔ. Dzilawoa, wokpɔ mɔ ne srɔ̃ɖeƒe ƒe kuxi va ɖo afi aɖe ye srɔ̃tɔwo wo ŋutɔwo mete le kpɔ ɖoƒe nɛ o. Ye srɔ̃tɔwo me eveawo tsɔe va na dzilawoa, dzilawo va de nu me. Nɔ dzila nanɔ anyi sia be Kɔdzovi, leke srɔ̃ɖeƒe wa le o. Vavavavava, Elena ɖe, nuka be le wɔ? Emɔ ɖeɖe ma meli o. Alo elɔxo bla soutien, Elise ayɔ via. Jean vi, vavavavava, kakpo, kakpo aɖe, srɔ̃wò aɖe, leke agbea le eyi ɖo? Kɔnanya nye be lɔxo ma leke tɔe. Ele dza gbe mia be srɔ̃ɖeƒe. Vɔ ɖe miɔ ŋutɔwo kuxi ɖe li, miele gérer vɔ miemete le kpɔ ŋuɖoɖo nɛ oa, mia dzila veawoa, wonya nu tso srɔ̃ɖeƒe wu mi. Magagblɔ nya ke. Ale kekeake neganya agbalẽ yi France yi Amerika va yi srɔ̃ nu tso mariage ŋuti hã, etɔ ku nɔ yiwo nye agbaliawo mede suku la, wonya nu tso srɔ̃ɖeƒe ŋuti o. Me srɔ̃ɖeƒe ŋuti wonya nu le, yewo dzi miawoea. Me ɖewo he mi le srɔ̃ɖeƒe hafi mi tsia, hafi va ɖe srɔ̃a be ye va yi kpla mariage be nu le Russie gbɔ kaka xɔ diplôme ɖe dzia. Aƒo diplôme yi ke ne xɔ ɖe dzia, mate ŋu sɔ kple dziwòla yiwo ke me sukutɔ gbeɖe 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 gbeɖe. Ta ne mi kɔe va wo gbɔa, aɖaŋu yiwo ɖo na mia, woate ŋu aɖoe na mi. Ame yiwo agate ŋuti agade nu srɔ̃ɖeƒe ƒe nya me, ne wotsɔe yi na woawo hã, enye Mawu nunɔlawo. Mawu nunɔlawo. Vɔ Mawu nunɔlawo hã la, eɖo la kpɔ Mawu nunɔla ƒe tsitsi. Menye ɖekadzevi yiwo le xɔkpatsa yawo me, megagblɔ ma ke, me ɖekadzevi yawo, wo ŋutɔwo dzo le ezã dzem xoxo ɖe tugbedzeawo ŋuti. Menye wo katã ye o lo. Ɖekadzevia ɖewo xoxo wo ŋutɔwo bla akpa ɖe amewo ƒe srɔ̃ɖeƒe ŋuti xoxo vɔ. Pastor nyuiwo li, pastor vliwo li. Vlitɔwoa, Mawu medɔ wo o. Menye ame mawo o. Ne ekpɔ be yeƒe pastor ele nenema metsi o, va yi dzi pastor tsitsi yi ke srɔ̃ le si, yi ke kpɔ nuteƒe, senior pastor, ye nakɔ wò srɔ̃ɖeƒe nya yi na. Elabe wotsɔ ɖe le srɔ̃ɖeɖe me, woawoe lé mi bla hegblɔ be nu yi Mawu bla be ame ɖe gama me o. Ne megayi nenema o hã, godogodoa woate ŋu aɖo aɖaŋu aɖe na wò kokoko. Gake ko be nàkpɔ ame, ekpɔa, excuse me, enye ya kpɔm nèle le fi ya, to ma menye. Mate va gblɔ na fifia be yekpɔ srɔ̃nya dzo. Wokpe ŋutsu ɖe wotɔ te ɖe ʋu ɖe xa. Le ati aɖe te. Le ati aɖe te. Ko ma xɔe ase o. Because I know my wife. Medze si srɔ̃nya, yi hã dze si. Srɔ̃ɖeƒea, nu yi nenye eƒe nuɖuɖu kple ebe atike ye wonuna, ye wonɔna agbea, enye kakaɖeamenɔvi dzi. Amen. Amen. Ye nye na nu gãtɔ. Kpɔ, ma gblɔe na wò lo. Yes. My sister, my wife, God bless you. Ame ɖe mate ŋu tso fia be gblɔe na srɔ̃nye le aƒeme be yekpɔ gbonugla. Be ele la no ne nyɔnuvi ɖe, ela ko kakakaka be ne srɔ̃ ya be ŋlɔ be. Trust ma to Mawu ƒe amenuveve mee ele míaƒe srɔ̃ɖeƒe. Vɔa ne be anye ŋutsu ko anɔ xɔ nya srɔ̃ɖeƒewo ƒe nya tso kpata anɔ va, anye nyɔnu anɔ xɔ enya tsɔ ɖe srɔ̃ɖeƒewo ŋuti tso kpagodo anɔ va kekekeke ɖe mea, wò srɔ̃ɖeƒea ela ɖo problem. Donc enya yi ne bia be ke na ame aɖe, ke na ame aɖe kpɔm ɖe nenema ye wògblɔ nɛ ɖe leke wòazi ɖo ma? Ao, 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 ekpa godotɔa metsɔ nu ya dzi. Gake ne kpa ŋgɔ srɔ̃a, nu yi kpɔm wole, nu yi kpɔm ye ŋutɔ be ŋku le. Mía ŋutsuwoa, enukpɔkpɔe nye míaƒe problem. Le nyɔnuwo gbɔa, enusese ye nye wohã ƒe problem. Ta yi kpɔm mele nye ŋutɔ mele xoxo, esu nam vɔe. Va mi dzo ɖe gbe. Ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe etɔ̃, ƒe ene, ao, ao. Ye megblɔ na wo egbe tsa mi gã be le gbɔnyea, 90 jours. Edakpe. Daviki, nenye be agbenɔla gblɔ fia, menye hafi bia bena ekpɔ godotɔ ɖe nakpɔ nye nene be nɔnɔmea ade nu mea, elabe mía ame ɖewo fia, ne wose nya, mi se nya le kpɔ godoa, mi kɔ ne dena dɔ me tsɔ wu be enu ya ŋutɔ mía srɔ̃ gblɔ na mi alo ŋutsua gblɔ na mi alo nyɔnua gblɔ na mi le atsuƒea. Ke nenye be dzilae kpɔ nene be nɔnɔmea, dzila nya be ye via edzo yi mɔ dzi, esrɔ̃a mekplɔe ɖo o ɖe, ɖe wòate ŋu ayɔ via abiea? Ye ne yɔ via ye wòbia ye nɔnɔme wònya be nɔnɔmea le nenema ɖe, afɔ kae dzila ɖo la ɖe? Meɖe kuku, mese nua gɔme nyuie o. Abe ŋutsua dzo yi mɔ dzi. Ŋutsua dzo yi mɔ dzi. Esrɔ̃a le. Ƒome eveawo nya be yewo via, yewo vi be srɔ̃a kple yewo via eyi mɔ dzi. Ƒe ɖeka, ƒe eve, wodzo kpɔ kpɔ nɔnɔmea o. Nyɔnua mete va yi ŋutsua gbɔ o ɖe, nu ka gbɔ wòtso hã? Kaka wònye be nyɔnua hã, ŋutsua hã va gbɔ va, enɔa va ku, wòva ɖi. Ko nyɔnua me gbɔ vɔ ƒome ve nɔnɔme kpɔm. Dzila be dɔdeasi le numa me ɖe ne kɔ kɔ ɖe afɔ. Ŋutsu abe dzilawo wole nɔnɔmea kpɔm. Nyea gbɔnyea kafla nyea egbea nye kple lɔxɔyɔvi nyewo mi le abe evi nyɔnuvi kple nɔ ene. Mayɔ lɔxɔyɔvi nye abia nya ɖe se. Me afɔɖeɖe ɖe kpɔm eme mekɔkɔ nam o. Mayɔ lɔxɔyɔvi nya. Nenye be nye kple lɔxɔyɔvi nya dome mele abe vi kple nɔ ene oa, mayi lɔxɔyɔvi nya enɔa gbɔ. Abe to nɛ be me nu ɖe kpɔm eme mekɔkɔ nam o ta ne bia gbe via. Egɔme nye be ne viwò hã le gbe dzi ye egblɔ ɖo ɖe be nu yi le afɔ yi leke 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 ɖe me srɔ̃a le ya ne menya wɔwɔwɔ ke viwò be kuku akɔ gbɔ nɔ. Ɖoa etsɔ eƒe susu katã da ɖe nyɔnua dzi be nyɔnu le xɔme na yi hafi ye yi dzo. Ta ne wò ya trɔ zu sakplɛtɔ ye kpɔ nu vi ɖe ko ye yɔ viwòa le telefone ye gblɔ nɛ be nu yi dzɔdzɔ me ya ne menya wɔwɔ wò ŋutɔ le ava fa vi. Ta ne nye nya nye wònyea mayɔ lɔxɔyɔvi nye nye kpli míado ƒome alo ne mekpɔ be ao mele bɔbɔe ɖo le ebe nɔnɔme ta ke matu ta nɔa gbɔ be nu ɖe dzɔdzɔ ne de nu me ale wòwɔ dɔ tso ŋutia wòana manya lo. Agbonugla ma atrɔ va gbɔ. Nenye be míeli si le nɔnɔme ya me ke koa, ŋutsua mete le afɔ ɖeke ɖem o ye evitɔ ekpɔe be evia ŋutsu be gbeɖeɖe mete lém o ɖe evitɔ be dɔdeasi le nya ya me leke wòate ŋu awɔe? O, vitɔ be dɔdeasia esɔ kple vi nɔtɔ yi ke ne via David. Vitɔ ƒe dɔdeasia ate ŋu awɔe nyuie. Kafla taflatse vinye zɔ mɔ ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe etɔ̃, ƒe ene. Srɔ̃ hele aƒea. O ɖe. Neglo neglo ɣleti ɖeka gbãtɔ va yi, evelia va yi, etɔ̃gɔ va yia. Gbã mayɔ vinyea, ɖoɖo ka wò kple srɔ̃wòa miwɔ? Ɖoɖo ka wò kple miwɔ? Nye mele kpɔm ɖeke haɖeke o. Yes. Ɖoɖo ka wò kple miwɔ? Mem mem ŋutɔ tsã hafi vinye nadzo ayi ɖe mɔ dzia, meka gbɔ meka gbɔ ele gblẽ srɔ̃wòa ɖo? Leke mi gblɔe ɖo? Leke wò kple srɔ̃wòa mi gblɔe ɖo? Ele dzi agbɔ va kplɔea? Alo leke mi gblɔe o? Evitɔ eɖo la nya, evinɔ eɖo la nya elabe emili emilia amewo le nɛ na. Yes. Togbɔ be wotsi woɖe wo nɔnɔewo, wo ŋutɔwo le woƒe foyer me hã la, etɔ kple nɔwo li na woe. Menye ame aɖee ɖe srɔ̃ na woa? Ele be míanya kpɔli yi dzie nyɔnua tsi aƒe ɖo ye ŋutsua ɖeɖe le gbedzia. Ele be míanya du yi dzi wòle, ele be míanya. Ne ɣleti ɖeka eve tɔ̃ ene va yi, mabia vinye ŋutsua, enye nye ŋutsu ŋutsuvi aƒetɔ lo, mabia gbe vinye. Nuka wɔm viwòa le, srɔ̃wòa le? Nuka wɔm wòle o? Woma be nya yea? Etɔwo ma dzi nɛ vɔa? Alo leke dzi mi gblɔe ɖo? Manya ƒe ɖeka, ƒe eve, ƒe etɔ̃. Fifia enye, ne mase biabia me nyuia, enye ŋutsua ke nye evitɔ lo. Srɔ̃nye ma va ku alo? Srɔ̃nye va ku. Ye vinyea koe gbɔ, kɔsia koe gbɔ. Dzenia tsi Congo gbadzi. Nuka wɔm wole le fi ma? Nuka wɔm Dzeni via nuka wɔm wole le Congo? Ye ma kplɔ srɔ̃ ɖo akpɔ ɖe. Ke ne nye me ku ɖe ela gbɔa? Ke ne nye be nɔa edzo ku ɖe ela gbɔa? Ema xoxoa ŋutsuvia ƒe dzilawoa, mɔɖeɖe li na woe be woagogo nyɔnuvia ƒe ƒometɔwo. Le nya me, nu ka ta biabia yi me, nu yi ta mebia biabia ma ɖo nye be, míkɔ agɔdzedze na ŋutsua xoxo be mewɔ be dɔdeasi alo meɖe gbe abe ŋutsu, mewɔ be ŋutsu yenye be dɔdeasi o, be tɔtete ma ede le be ebe dɔdeasi ma zɔli zɔli me. Wònye be ne be akpa ma mele be nɔnɔme me oa, eɖo be edze be ƒometɔ no complete alo woakpɔ dzesia, ne wokpɔ dzesia wonɔ wɔ be dɔdeasi. Ke fia be ƒomea hã, ŋutsu ya ƒome hã efa yira alo mewɔ be dɔdeasi le be akpa ma o ɖe. Oh ya, mi mi le gblɔe be ŋutsua ƒe ƒomewo hã la wokua vo. Wokua vo le dɔdeasi yi ke woawɔ ŋuti. Elabe ekpɔea agbetɔa goléƒe nɛ le ŋuti. Goléƒe nɛ ye le agbetɔ ŋuti. Ne wò ɖeka ya tsɛnu gã ɖeka ya ne da avɔ ɖe ƒe fia le plateau ya dzia, menye wò ɖeka ye li o. Apart tɔ kple nɔa. Ƒome buwo wo gali kewo nye dziwòlawo. Godo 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 le nu ma katã ƒe dzɔdzɔmea, ele be dzidzilawo nawɔ afɔɖeɖe aɖe. Godo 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 godo. Ok, ma bia eya se. Le míaƒe ʋekɔnu nu, nyemenya ne ʋeawo nye ameyawo o. Le míaƒe ʋekɔnu nua, ne eto ku lɔ̃xo kua, woɖia to, woɖia lɔ̃xo. Mekawoe le dzi ava ɖi to? Mekawoe le dzi ava ɖi lɔ̃xo? Woɖia alo womeɖi o? Aleke akpa ma le o? Aha, ekpa enu manyamanya hã le nua me eye enu ɖeɖi kple avokuku le dzilawo ƒe akpa dzi hã. Kpui ɖe koa mata gblɔ be mi gblɔe alɔfa ɖe alɔfa dzi be ɖekakpuia mewɔ eƒe srɔ̃ɖeƒe ƒe tɔtete ƒe dɔ o. Ye va he nu ya va. Gakea dzilawo be wɔƒe ɖe li wòle be wohã nawɔ akpe ɖe esrɔ̃ɖetɔ o ŋutsu ŋutsu ŋutsuvia ɖeɖe o woakpe ɖe esrɔ̃ɖetɔ eveawo ŋuti. Ewɔ abe woawo hã womewɔe o alo nye menya ne wowɔe vɔa nyɔnuvia mena mɔ o. Alo ŋutsua wobe via meɖe mɔ na alo wobe via meɖe mɔ elabe míabe via kafla lo míabe via ɖewo hã lia wole so crazy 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 ale gbegbe be enunya yiwo be yewo nya ye nye campus tɔa ye nye master tɔa eka hã ye nye doctorat tɔa ye nye licence tɔa kpɔtɔekpɔtɔea ye va nye kɔmpita tɔa. Míame yiwo yi suku la tsã ke ye kɔmpita meli o deux fois deux mi kpla nene me nya kɔmpita fifia kɔa wo ya wo me nya nu o. Aƒe wo susua ezu archaic. Ne ŋutsuvia nenema ba me wo va nyea ke etsi dome mate ŋu xɔ etɔ ƒe aɖaŋuɖoɖo. Elabe non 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 o mia tout ça là français gbe ma tout ça là moi je tout ça là nye menya ne ma ƒomevi ye o nye menya ne ŋutsu ma ƒomevi ye o ŋutsuvi ma ƒomevi ye o alo nenema ye nya yie nye ma o gake ne nya meyi nenema o wòzu be dzilawo meɖe afɔ o la magblɔe categorically be ne srɔ̃ɖeƒe ya va le ɖo xaxa megbea dzilawo hã wo contribue au moins 5% tsɔ le kpe ɖevi eveawo tɔwo. Yo, Daviki, fifia ɖe ya mexɔ se be nenye be ƒomeawo ɖewo mede nu nya me oa, womate nɔ gbe na ŋutsuvia wòagayi ɖe nyɔnu yeyea gbɔ ava yi wɔ afɔɖeɖe ɖeke le fi ma. Fi afu va dze nyɔnu yeyea si. A egbetɔ hã ʋu dzugbɔ va eye wo katã le aƒea me. Ke fia ɖe míaƒo aɖe biabia bena ɖe meka ŋuti aɖe asi le afɔ ka ya ɖe hã ɖe nenye wòe ɖe Daviki. Mía fofo ya ɖe ne ɖe asi le nyɔnu velia ke nye funɔa ŋutia ke eble nyɔnuvia. Egɔme be nyɔnu mele egbɔ hafi nyɔnua kpɔe o, hafi wòkpɔ nyɔnua be yeaɖe o. Ele trexɔ nu ye wòkpɔ nyɔnu ame ɖe be vi nyɔnuvi be yeaɖe ye nyɔnuvia lɔ̃ be yeaɖe ye wo kple wole kaka afu va wòva yi wɔ srɔ̃ɖeɖe be nuwo nyɔnuvia va le egbɔ. Ne ɖe srɔ̃a le egbɔ ye nyɔnuvi ya va aƒea me ye wòva kpɔ nye mexɔ se be alɔ̃ be yeaɖe o. Esrɔ̃a ya ke wòbe ne va va mi dzo ye wòbe yi ma dzo va mi dzo wòbe yi ma gbɔ ye wòkplɔ viɔ gbɔ va ye wòyɔ nɛ be gbɔ va míawo ɖeɖe koe le aƒea me gbɔ va ye wògbe kakakaka ye mekpɔ tu aƒe o ye ame bubu va le ebe teƒea kafla esrɔ̃ ɖe zikpuia ɖe. Menye canapé o. Esrɔ̃ ɖe zikpui edu ɖewo me li ne yi srɔ̃ɖeƒea woƒlena zikpui wotsɔ biana nyɔnua ta. Wometsɔna canapé biana nyɔnu ta gbeɖegbeɖe o. Efua ye esrɔ̃ ɖeɖe be zikpuia ɖe. Zikpui vi ko nye. Dokponu zikpui. Dokponu zikpui ye. Nenye be ele zikpuia dzi ye ame ɖe gbɔna ne nɛ mɔa ava nɔ xawò. Vɔ nya be ne nɛ mɔ wòva nɔ anyi ne tutu vi ɖe ko le ge le zikpuia dzi ko xɔ zikpuia le asi o. Vɔ ne amea gbɔna ye me nɛ mɔ ne amea ŋutɔ kpɔ nɔnɔmea kaka nya be yebe teƒe mele fi mɔ ela trɔ dzo. Fi ke le gblẽ zikpuia ɖi le ye le dzo zikpuia le ƒuƒlu ye ame ɖe va nɔ anyi ɖe zikpuia dzi ye wɔe yi kakaka ye trɔ gbɔ va ava nɔ xa alo abe ne tso ne anɔ anyi. Nye me kpɔe be ye ŋutɔ gblẽ zikpuia da ɖi dzo zikpuia le ƒuƒlu. Ye ame ɖe va ye wòva nɔ edzi. Megblɔ gɔmedzedzea ke be mía nɔvi ŋutsu ya efe akpa. Ne ŋutsu ɖewo mele dza ʋu ebe agbo age ɖe aƒea me kaka va be yi ame ƒoƒo. Ta. Ɖeviwo be agbenɔnɔ le nyea me ɖe ɖo de dzi ƒoa. Ɖeviwo nɔ manipulé wo. Nyɔnua ɖe, leke hã mate ŋu gblɔe, etrɔ viawo kafla ɖeviawo ya. Etrɔ ɖa le wo tɔ ŋuti hã ma. Nyɔnua gblɔ nya ɖe ne ɖeviwo ku ɖe wo tɔ be srɔ̃a ŋuti. Ɖeviwo kple nyɔnu mawo meɖo nya ɖeke o. Me yewo va tu si ye o. Wole dza ɖo nɔvi na wo ye. Donc nyɔnu ɖeviwo kple nyɔnu ma tukaɖa ɖeke meli o. Ye mexɔ se hã be wole nyui ɖe hafi wonɔa va. Wonɔa eye va le gbegblẽa hem va. Ne fi yi ke wonɔa megale aƒea me o koa, ŋutifafa la nɔ kple ɖe wo nɔvia dome. Etsa mi ga akpe na David. O David ke ale sia la iko ya gbɔna. O akpe na Mawu. Fifia ɖe va mi dzo negbe. Nya me da kakaka gbɔ va aƒe le enɔ nɔ nye be tsɔ me. Nyɔnu kpe ɖe ŋutinye. Metsɔ kpe da nɛ hetsɔ fu doe. Metsɔ kpe da nɛ hetsɔ fu doe. Efu le tui le si nam. Kɔ wa ne gbɔ kɔa ava ɖe kpɔ ɖe dzia alɔ ma dze. Ese be dume hã mi le. Ese be dume mi le. David madzɔ gbe adzɔ tsɔ. Ne eva nye aƒe me gbãtɔ ye metsɔ ŋutifafa va o koa, kpovitɔwo lie, esetɔwo lie. Eta be se be dume mi le. Ma va report wo be meɖe nyɔnu ɖe tsã, emena sem kakakakakaka ye medzo gbɔ va ɖe nyɔnu bu. Gake alea mekpɔ mi fia ewɔ nam abe tagbɔ dzidzi be yeagblẽ nɛ. Ta tagbɔ gbegblẽ le dɔm be ne va aƒe nye mea, eva le ƒo nyɔnu yeye ke me ɖe fifia ke nye ame aɖe be fu nɔa, eva le ƒui. Ta ɖaʋatɔ ɖe va wɔna krim le aƒe nye me. Kpovitɔ mi kpɔ gbɔna. To Togo be sɔdza mesena nya ma kpakple to. Chef, chef, viens voir. Mo besoin là. Eve gbɔ efu nɔ. Ele dangereux. Maganya ame ɖeka wòle dza wu. Ame woame eve. Alo tɔntɔn. Alo etɔntɔn hã gɔn. Alo ne ame ma va ku fia kpatsa kpakple vi ŋutsu ma hã gbɔa. O ŋke edzɔ. Ne ɖe ye xɔ me hã. Ma ɖeke menye ŋke le dza va dzɔ ɖe ŋutsu hã dzi o. Alo tonu ma mea, nyɔnu funɔvia hã be melɔ ye hã tsɔm ɖe tsɔ ƒo aƒenɔa kpui ɖe ko ɖe tsamiga aƒenɔa ɖe nɔƒe megali nɛ o. Ele ebe teƒe megali fi mɔ. Nɔƒe megali aƒe ma me nɛ o. Ta enu nyuietɔe nye be nenye ƒometɔwo gbɔ woɖi lea, mafia nu yi ke mía nɔvia na o. Ale mi wɔnɛ le ƒe kɔnu. Ŋutsua ne kpɔ ame yiwo ye tɔ me dza yi o. Ame yiwo va yi bia ta nɛa, ŋutsua ne kpɔ wo, wodzana aha ɖeka. Aha ɖeka ne wodzi ɖe enya le wowɔnɛa, wonuna vi ɖe le ŋu. Wonuna kɔkɔ me ve le ŋu. Wotsina fa. Le fi ma alo le aƒe ma fia yi. O la. Woanu ya fia tsɔ yi. Wonu ne woku ganu le aƒe me. Afia dze mɔ. Hafia kɔ yi. Megahiã gogogo be miagayɔ amewo katã akɔ da ɖi o. Ame yi ke ne nɔ ŋgɔ le fi ma gbe ma gbe, misia ge wòana be mígbɔna ɖe adzɔvi alo kuvi be srɔ̃ɖenya ŋuti. Ye ne woyi ɖee, wola tsɔ ahatakpoa akɔ na mi. Mia vi yi ke míva ɖe kple ahatukpa ɖɔɖɔa, egbea ahatukpa be megaɖɔ o. Mixɔ. Ye wokɔ nɛ ana. Ye nye esrɔ̃gbeha yi wogblɔna. Gbegbegbalẽ yi ke ƒe nya wobe Mose gblɔ le Biblia mea, ele ʋeawo si la. Ele ʋeawo si. Kpɔ kɔ nya ma ekpa. Fifia ne negbe kɔe yi koa, ƒometɔwo le dza wɔ follow up ava aƒo to eƒe agbawo dzi. Ekpa. O ɖo agba hã mele ɖo nye magba le Burkina. Alo Niger, alo Mali, alo Afrique, alo Congo. Agbonugla. Ame aɖe mi ɖo aɖaŋu na be nenemae ebe srɔ̃ƒea le ma. Zã ɖe ko aƒo ta gba adzo. Enɔ afi ɖe keke gbɔ va. Ye megblɔ nɛ be esrɔ̃ƒea. Mele abe gatexɔ me na yi ava o ɖe. Congé mele ŋuti o, srɔ̃ɖeƒe ŋuti o. Nyama agɔdzenyawo nyo aƒenefatɔwo gblɔ ɖo aɖaŋu na ame aɖe nenema. Oh, non. Ekpɔ ɖe, ŋutsu nyuietɔ, excusez-moi, ŋutsu nyuietɔ yi ke ne nye srɔ̃ɖetɔa, mafɔ gba le gbɔ agatrɔ va. Ŋutsu nyuietɔ lo, yi ke nye srɔ̃ɖetɔ léna be na nyɔnu ke alɔ̃ srɔ̃a, wòma afɔ gba le gbɔ agayi agafɔ va. Nenye be mefɔ agba hã dzo va na fia kaka kɔsi ɖe avɔ. O la, meka ne be ne kpɔ aƒea me ma, ekpɔ ɖe. Ne mi le gblɔ nya ɖe, mekɔ na nye ŋutɔ kɔ ne na kpɔ ɖe ŋu ɖokui. Ekpɔm le fia ma. Megblɔ va yi be 90 jours a esu na o. Vɔ une semaine ko wònye nyae nye be enyagbonugã ƒe srɔ̃ɖeƒe atsi kɔ na ye. Ma yi kɔdzi vi ɖe ma va. Meke le si nye kɔdzi ele ma na o. Ele bɔbɔe ɖe be tukaɖa la nɔ aƒea me. Ŋutsua kple nyɔnua dome wometa kpɔm nɛ o. No, ne tukaɖa. Nyɔnua la te ŋu dzo. No, enyawo nye míagblɔ. Ɛhɛ, awo gɔmesese me vavam o. Kaka wɔme vava be nya ɖeke gblɔ ƒo. Nyɔnua la te ŋu dzo yi srɔ̃a ba ame ɖe gbɔ. Ava yi na wòanya be nu yi dzɔdzɔ me ya ta ɖe mi va de nu me na mi. Eya le vovo. Vɔ ne nabia mɔ keke aɖe srɔ̃ kɔ abia mɔ keke. O mebia gbe hã. Edzo le aƒe me kaka tsɔ ɖe kpɔtɔ tɔ kɔ. Gbɔgblɔ ma ɖe amewo le susu be nye va gblɔe na wo la. Tugbedza va tum. Esrɔ̃ ye kɔ nya va be papa gbɔnugblɔ be mi xɔ na real story enya ŋutɔŋutɔe. Nke dzɔmea ebe srɔ̃ dzo fifia va yi tsi dzidzilawo gbɔ leti ɖeka ɖeka wɔme ene ya. Ŋka wɔm wole hã yɔ srɔ̃ wɔ nam nye ŋutɔ me dɔ me ɖo ɖa. Megblɔ na ŋutsua be megava o. Ne ɖo nyɔnua ɖem le bureau lo. Nye mexɔ ɖe ame le aƒe me o. Ye me bia nya nyɔnuvi ya enye nya yi wògblɔ na ma. Ebe papa enu kpoe tsi kɔ na be mava xɔ congé vi ɖe le parents yɔ. Mese gɔme. Me bia se bena ɖe edɔ le wua srɔ̃ ƒona be no ƒona yo. Mi mlɔ na anyi ebe fine keŋke dzɔ o ebe nu tsi kɔ na ye be ya va ɖi ɖe me le ebe parents gbɔ vi ɖe. Kuvietɔe. Agbɔnɔgba le nya ma ɖe asi. Vovototo le separation abe eke David ke gblɔ. Wome le se wo nɔnɔewo gɔme le dzrewɔwɔ me. Ve nɔ fi ɖe vi ɖe ŋutsua be dzi nefa wo hã dziwò nefa. Ema ŋutɔ hã ɖe ƒometɔwoe va gena ɖe me. Vɔ ne dzo Ame ya kuvietɔe vɔ ne dzo le ŋutsua gbɔ le vevesese ɖe mea va yi tsi ŋutsua be famillewo gbɔ. Ga yi famillewo gbɔ. Ŋutsua be famillewo ŋutɔ le dzi azɔ va ava wo be via gbɔ ava wɔ nya ma hafi ne be séparation ɖe nava hafi wòava va nenema wowɔnɛ ma lo. Akpe. Aƒe nefa mexɔnɔ veviwo. Míafo ene kɔ nya hã veve ne mía. Mexɔ se be ɖe míakpɔ. Eya dukɔwo gblɔ le ŋutia, gbonogla kple Davikiwo kple ame kpɔtɔewo gblɔ le ŋutia esi nyasetɔwo menya baka o. Ŋutsua ɖewo yɔna ŋutsu wòtɔna be agoe, womeyɔna ŋutsu wòtɔna be ye o alo agatɔ abe o. Aƒewoa li míate ŋu aɖɔe ɖoa alo afɔ yi woate ŋu aɖe aɖaŋu woate ŋu aɖoa ye ma edzoawo ɖo. Mexɔe se be nànye edziwɔla kple ame yiwo katã ko le nɔnɔme ya mea, a ehiã na miawo katã loo. Esrɔ̃ɖeƒea menye enu yi mɔ te mɔ nyo alo nka public place nyo na nadzo ye dzo natrɔ gbɔ alo abe ho ne dzro ɖeka vi nawɔ ŋuti doa mele nenema o. Eza ne nyo na ame sia ame. Mawu li akpe kaka Bernard kple Frido kpakple meka Paulin kple nɔviawo kekeŋ. Amewo trɔ asi le wɔna ŋuti kɔ be teƒe katã mi te kpɔ mía. Mi do gbe na mi, mi da akpe na míatɔ klotometɔwo keŋ. Agbe nya wa lɔ yi dzi lɔ. Eza ne nyo na mi lɔ. Bye bye. La Gazette du Togo, une vision sur l'actualité togolaise et sur le monde. Rejoignez-nous sur le www.lagazettedutogo.com ou sur nos comptes Facebook, Twitter et YouTube. Pour tout contact, écrivez à contact@lagazettedutogo.com ou appelez le 92 80 88 53. La Gazette du Togo, c'est l'information en continu.